Hello guys, welcome back again. You're a superhero. Ngasi amuk mayamga punna yengminagadoriba video sidi isai ne adu isai sigi mamingche Thoujal Meerel Thoujal music official music video na hai mayam yengminase ai jo ahan ba yengdoine akoigi anoba artist yokhatpo oina isai se kamai toge habdo yengminase yamna nauri channel se ju Nava Records IN Nava Records present Thoujal by Meerel, produced and engineered by Scar. Okay, isai ji maming jina Thoujal. Mayam isai je kamai toge habdo mayam punna yengminarse. Isai ji yam tieli ko minase. 항리에는 맛보다리 감귀는 짝기가니 왕색이 바꿈시리 너는 비비요 너는 부비요 전리에는 맛폼두리 달리에는 공탕쿠리 낙가다를 제이템두리 나는 악비요 너는 탁비요 nangna takbiyo tawkhar supap khuding nangna ngakbiyo thanggadaba lambi siri sangi naba wakinu nakong nangna saitan mana ngang liveru takkinu nava nangna thajaba thamni mapusida loina duna thangba khongdang khudingda khulok thangna suai hakna khangba awabu wari ga pusi laipun semba gumna semduna leira suai hakti oidana nava togla oidanari tolo yelakla sukan gani amuba laichilna kuptava nongmadi lakani taningdi haiduna tumsilu nava aingonda thangzari aina tumina monadi sengau lakani wangna thamni mangna sidi nava ngasi fawba daduna akaiba thokpadi ai hakna leiri fawba oi thoklaroi matamna jakiba thoklaba su farakba mikuptari ikusida thaduklaroi mapudari kamgwina jakigani wangsiga bakumsiri nangna bibiyo nangna bubiyo 전리에는 맛폼두리 달리에는 공탕쿠리 낙가다를 제이템두리 나는 악비요 너는 탁비요 Kide ay haknadi yasing bagi saglon dusu Kang kide ay haknadi isagidi matam dusu lakadaba Kaidongin lakani kusati duna ngay zaki Yasumna sonzaki kayam kuina ayna chakadaba Kung tari kudi mama puma haki lilani Aduna lambasi isagi nava ayna silali Haibasu simbandagi ay haknadi tokloi Pangtukli fog di baite ture lantuk basu ngam nava ay hangna ikong di thang mangamlak kamay ngan di kuya fanglak ta kayam di kuini hanglak ba Makum fangloi kanglak ba hanglaro haina kalak ba hangduna Jevang anawba pendaba munga talak pa pendaba Kaya fomzinduna hawan gani mahay aigi oini bukhalabadi soidanadi pambai leini hawan ki makafanda lei hauri ai khamba ngamda ningsing hauri piak sina hapira mu Thoujal leigi Hangniena mapudari kamgwina jakigani wangsigi bakumsiri nangna bibiyo nangna bubiyo 전리에는 맛폼두리 달리에는 공탕쿠리 낙가다를 제이템두리 나는 악비요 너는 탁비요 Yeah, how's the idea? Do yeah. Directed by Thoujal. Okay. Ahan bay round loire mayam. Akoigi sumaina rape culture Manipur da lakpase. Aingonda yam phajaba comment am bibiraki ko. Sigi matang da yam phajaba comment am bire haidi atopa rape culture je kamaina lakhi akoigi Manipur da atopa leiribi isai mayam ji natabada rape culture kamaina lai aduga moina piningi ba idea je karino je aisu som khalambane ba aduga ai hanadi yamna khangba oideba aduga sum aina moi isai jinge sum taba matamda society jida ahongba ma purakke haibagi mayek si je ngakta oeba society jida karigum ahongba kharadi purakke ai isai jin orga akoigi isai gi culture jin orga society jida afaba kharadi ahongba se ahongba kharadi purakena khanba pauta ngakta piba wahai ngakta tawbuneba sigi rape culture akoi Manipur da tawrije ado sije mi ayamana khangde aiju khangdeba ahanba we outside ki da akoi gi adu da comment se yam phajana pibiraki bai tar khathijallu kholo adu taw adu akoi sigi rape culture je sumai lai je adu da ju isai khara engonda suggest tawbire sigi isai ji dagi hau khol yengba hau khanganena
ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯤꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯄꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯔ ꯌꯦꯡꯖꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯒ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯒ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯖꯦꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯗ ꯍꯪꯉꯨꯕ ꯈꯣꯠꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯗꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣꯒ ꯈꯪꯗꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯣ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ Hangni na mapudadi Kayam kuina chakigani Wangsigi pakum sidi Nang na pibiyo, nang na pubiyo Shawty na mafam dui Tangli na kong tang kudi Lakada wa chay tem dudi Nana ngakpiyo, nana takpiyo Nang na takpiyo Tawkraba supap kuding nang na ngakpiyo Tanggadaba lambi siri 시기 마닝다 야우리 왈지 야 포스타 외완다 타원께 아시 마펌제 꼬티 티르 강데 아생버 월디 양 포스타 Sangi nabo wa kinu nakong nang na saitan manangang liveru ta kinu nava nang Thajaba thamni mapusida loina duna thangba Khongdang khudingda khulok thangna suai hakna khangba Awabu wari ka pusi lai pun semba kumna semduna laida suai hakti oidana nava togla Oidanari tolo yelak la sukan gani Amuba la chilna kuptava nongma di lakani Taning di haiduna tumsilu nava aingonda thangzari Aina tumina mona di semgaw lakani Wangna thamni mangna sidi nava ngasi fawba Daduna akaiba thukpadi ai hakna laidi fawba oi thoklaroi Matamna jakiba Toklaba su farakba mikuptari ikusida thaduklaroi mapudadi Kayam kuina chakigani Wangsigi pakum sidi Nang na pibiyo, nang na pubiyo Shawty na mafam dui Tangli na kong tang kudi Lakada wa chay tem dudi lakadaba chething Nana di ngakpiyo, nang nana ngakpiyo takpiyo Tamkide ay haknadi asimbuagi saglondusu Kankide ay haknadi isagidi matamdusu lakadaba Kaidongin lakani kusati duna ngaizaki Asumna sonzaki kayam kuina aina chakadaba Kungtari kudi mama puma haki lilani Aduna lambasi isagi nava aina silali Haibasu zimbandagi ay haknadi tokloi Pangtukli fogdi baite ture lantukpa Lay sungam nava ay hangnay ikong bitang Mangamlakta may nga di kuya fanglakta kayam di kuya ni hanglakpa Makum fangloi kanglakpa hanglaro hay na kalakpa Hangduna chevang anawba pendaba Munga talakpa pendaba Kaya famsinduna hawan gani mahay aigi Oy ni bu kalabadi soidana di pambay layni Hawan ki makafanda lay hauri ay kamba ngamda ningsing hauri pirang sina hapira mo Thoujal laygi Hangni na ipudari mapudadi Kayam kuina chakigani Wangsigi pakum sidi Nang na pibiyo, nang na pubiyo Shawty na mafam dui Tangli na kong tang kudi Lakada wa chay tem dudi Nana ngakpiyo, nana takpiyo mayam punna Meerel Thoujal yengminakre Thoujal se atai kem to eramdre ishwar gi Thoujal mapu ma gi Thoujal haiba oiba haiba oirame ado akhoi gi punsida awana mayam ama thengna targa su mapu ma ga bu chatlagadi mai pakpa aduga isada yamna thajaba maga loinana chatlagadi mai pakani awa ana mayam ama sida saitan panba phattaba laina aigi mangnaba or aigi surrounding aigi environment aigi mangnaba phana sin targa su aigi thajaba duga loinana chatlagadi mai sung soi soidna pakani hanba leiroi mina keno tawwe hairjo khoigi kari imon mole khole hai targa mona sengau lakpa mi do ai adum oirakani mai paktana di to oi haiba pauta paujel du ne sigi isaijina piningi se si ai engonda thokpu du ne do mayam da di tarba matung da kari phawbage mayam da di kari woi karamba message oina piba haiba do comment ta thambiramo
अदुगा मखा ताना अखोइगी ईश्वरनसु थौजालबीबो ओइसनु मखा ताना लंबीसिदा अदुम चत्मा ngambsu oibiyo हाबसे थमजरगा ngasiगी वीडियो से मतंग स्वाइदि लोइसिनजरी मतंगी वीडियो दं मयाम पुन्ना थेंगनरसि पुंगनमगु पंथोयबना मुखाना खुरुमजरी बाय गाइस।